Tere õhtust, head vaatajad! Järjekordne Rahva advokaadi saade on algamas ja täna on meil külas kaks eksperti, Raivo Vare ja Tõnis Saarts. Ja nii nagu inimesed, nende teadmised ja ampluaad viitavad, me ilmselt räägime majandusest, räägime poliitikast, räägime seda enne kõike Eesti kontekstis, sest valimiskampaania käib täie hooga ja vähem kui 300 päeva on jäänud selle hetkeni, kui suletakse valimiskastid ja järgmine Riigikogu koosseis ja valitsus laotakse nii-öelda passiantsina meile ette. Aga algatuseks ma tahaksin küsida selle küsimuse, mis mind juba ammu piinab. Ja ma arvan, et see küsimus huvitab väga paljusid. Ja pöördun kõigepealt Raivo sinu poole. Mis on see, mis praegusel ajal maailmas ja ka Euroopas majandust on ja kasvu on kiirendanud? Me kuuleme paljude Eesti poliitikute suust, et see kõik on toimunud vaatamata praegusele valitsusele. Või siis öeldakse, et see praegune valitsus ei ole midagi teinud, tegelikult tegi eelmine valitsus. Aga samasugust juttu räägitakse ka Soomes ja veel mitmel pool mujal. Minu küsimus on see, et kui valitsustes midagi ei sõltu, kust siis tulevad sellised majandustõusud, nagu praegu väidetavasti Euroopas ja kogu maailmas on? No alustame sellest, et valitsustest ikka võib midagi sõltuda ja ei ole olemas asja majandustega elukorraldust, mida üks valitsus ära ei suudaks rikkuda. Küll aga nii-öelda tihti peale kirjutatakse valitsuse teeneks ka neid protsesse, mis on mingil määral hoopiski mitte nende teene, vaid objektiivselt laadi. Ja teadupärast majandus areneb tsükliliselt ja pärast seda pikka kriisitsüklit on praegu tõusutsükli aeg. See on täiesti loomulik, see ei ole midagi uut. See on meie ajaloos nii-öelda tuvastatud tsüklilisus juba pikemat aega, viimast 250-300 aastat olnud. Ja see maailma majanduse tõusu tänane seis on seotud nii tsüklilisega kui ka sellega, et tegelikult on majandusse väga märkimisväärsel hulgal pumbatud raha. Ehk siis selle kriisi võitlemismeetmete raames on ikka märkimisväärne hulk raha emiteeritud kõikide juhtivate majandusjõudude poolt üle maailma. Ja pärast seda esimest perioodi, kui sellega põhiliselt topiti täie nii-öelda kinni finantssektori bilansiauke, siis tänaseks on see jõudnud reaalmajandusse. Ja see tähendab mida? See tähendab, et kasvab tootmine, kasvab tarbimine, kasvavad palgad, kõik need on omavahel seotud, üksteist võimendades. Ja kuna meie majandus, Eesti majandus, on iseenest mahult suhteliselt väikene ja ta on üks kõrgema ekspordi sõltuvusastmega üldse Euroopas, siis sellisena ta loomulikult allub sellele nii-öelda sellel tõusulainele rohkem kui mõni teine paadikene kandub kaasa. Ja veel eraldi tuleks märkida ka meie ekspordi sõltuvuse juures selle struktuuri, mis on suuresti seotud lähiturgudega. Ehk siis meie ümber olevate riikidega eelkõige. No laias laastus meie suurim partner on Soome, siis on Rootsi, eks ole, siis on siin Läti, Venemaa, Leedu, Saksamaa. Need kõik riigid, kus tegelikult on päris hästi läinud kõigil ühel või teisel viisil Venemal kõige vähem, aga Venemast on ka sõltuvus tänapäeval nii palju väiksem, et see enam nii palju rolli ei mängi nagu vanasti. Ja tulemuseks on see, et me tõuseme koos kõige selle tõusulainega ja oleme selle üle rõõmsad ja jääb ainult loota, et see minu alguses väidetu teoks ei saa, et üks kõik millis kompositsioonis nüüd siis alanud valimisvõitlus ei lõpe, et ei teki nüüd sellist kombinatsiooni, kes hakkab ju tegelikult silma vaatama prognooside järgi järgmise tõusva kriisilainega. Ehk siis selline üldine usk kipub viimasel ajal sinna poole, et paar aastat on meil seda tõusu aega, aga pärast seda hakkab jällegi siis uue tsükli nii-öelda langusaeg ja võt siis valitsuse roll hoopis kasvab. Praegu põhimõttest võibki niimoodi rahulikult suhtuda ja väga palju asju ei pea tegema, aga kui kriis tuleb, siis tuleb teha, et hoida ära halvimat. Kas oleks selleks valmis, kas oleks ennast harinud selleks piisavalt ja kas me oleme üldse ühiskonnana valmis mõtlema sellis kontekstis või mitte, me ei tea. Ainukene vahemärkus olgu öeldud, et mõni aeg tagasi tehti üks uuring seoses selle sama majanduskriisiga maailmas ja avastati, et üks huvitav fenomen oli Euroopas. Need riigid, mida võiks
kanda endiste Soveti bloki riikide hulka, kaasa arvatud ka meie, kes me olime lausa Nõukogude Liidu nii-öelda koosseisus, aga ka näiteks Tšehid või minu poolest Sloveenid ja teised, eks ole, siis seal üldiselt elanikkonna valmis olek nii-öelda majanduslike raskustega toime tulekuks, kaasa arvatud sisemiseks devalvatsiooniks, oli oluliselt kõrgem kui Lääne heaolu ühiskondades. Ja karastunud. Karastunud, sellepärast, et me olime läbi elanud. Ja nüüd ma loodan, et see kriis, mis ka ei ole nii kaugel veel meist, et see on tekitanud samasuguse nii-öelda teatud karastuse ja oskuse ka meie inimestes juba uuel põlvkonnal, kes nüüd on majandusliku pumba juures. No Tõni, sina politoloogina ja sotsioloogina, kuidas sulle tundub, kuidas tänane valijaskond ja avalikus tegelikult ikkagi nii-öelda tunnetab seda, et ta on nüüd osa saamas niisugusest tõusuperioodist. Meil ju tegelikult läheb hästi, kuigi ajakirjanduses eriti seda nagu kusagil ka lugeda ei saa. Me ikka üldiselt räägime, et meil on kõik väga halvasti ja noh, halvemaks veel läheb, aga see on nüüd omaette teema, kui me räägime meediast. Aga noh, selge on see, et need meeleolud kujunevad nii selle põhjal, mida räägivad poliitikad, mida räägivad majandusteadlased ja mida kirjutab ajakirjandust või räägib ajakirjandus. Jah, et ma arvan, et see oleneb sellest, kelle arvele nüüd see majanduskasv pannakse. Et kas tõesti pigem globaalne majandus või need kohalikud valitsused ja nende teened. Ja eks siin oleneb sellest, kuidas ennast reklaamima ka poliitikud. Ma pean ütlema seda, et Eesti poliitikud näevad tänasest valitsusest nüüd küll väga endale rinnale ei ole tagunud ja öelnud, et just tänu neile ja nende tarkadele poliitikatele on see majanduskasv tulnud. Et pigem on, vaadatakse seda kui niisugust õnneliku juhust. Kas see on viga? Kuidas? Äkki on see viga, äkki peab ei, just tummile ööma. No... Seda on väga keeruline teha selles mõttes, et mulle tundub, et kõigil on väga meeles omaaegne reformierakonna aegne buumi endale rinnale tagumine ja sellest, et langetasime maksu ja sellest majandus kasvas. Et valijad võibolla ja ka ajakirjandus on veidikene õppinud, et need protsessid on mõnevõrra mitme taulisemad. Et mälu on värske veel. Ja keerulisemad. Aga selle taustal muidugi on huvitav see, et tõepoolest me näeme nii paremäärmuslik erakondade tõusu kui ka populismi tõusu, aga see on seotud pigem teiste põhjustega siin, mitte majanduslike põhjustega, vaid pigem muude arengutega, mis on Euroopa lähi piirkonnas ja tegelikult minu mõnest üks rahvusvaheliste soete ekspert väga hästi ütles seda, et see, mida me täna näeme, on see, et sisuliselt kõikel Euroopa piirides piiride, mitte piiridel, vaid piiride juures, lähinaabruses, on siis need vanad süsteemid või konfiguratsioonid kokku kukkunud või jõudnud teatud kriisi. Venemaal me näeme suhteliselt hirmutavad arenguid alates siin 2014. aastast. Lähisidas on jama, Põhja-Afrikas on jama, Ameerikas on Trump. Ühesõnaga, siin lähiümbruses ja endiste liitlaste hulgas ei ole nagu niisugust väga rõõmustavat pilti. Ja see tekitab kahtlemata inimestes niisuguse ebakindlustunde. Ja ka põgenike kriis on selle tekitanud ja loomulikult seda ebakindlust kapitaliseerivad erinevad populistikud ja radikaalsemad erakonnad. Nii et siin ei ole see ebakindlus nagu majanduslik. Vaid ta on pigem psiholoogiline ja seotud tänaste geopoliitiliste arengutega. Ja oidku jumal, kui siia tuleb veel majanduslik ebakindlus juurde. Just, kui tuleb majanduslik ebakindlus, siis see on klassikaline plahvatusohtlik retsept. Ehk siis see sama ebakindlus, see psiholoogia võimendub läbi selle majandusliku nii-öelda halvenimise, olukorra halvenimise, võimendub paugu pealt kohe selliste populistlike, lihtsate, kuid valede vastuste parteide kasuks, eks ole, ja siis võib minna kuhu iganes areng. On tähelepanuväärselt kasvanud radikaliseeruvate noorte inimeste hulk, olenemata sellest, kas tegemist on heaoluriigiga või riigiga, kus on tõsised majanduslikud probleemid. Siin on pakutud erinevaid variante välja, miks see nii on. Üks variant on see, et nad on kasvanud ühte tüüpi ühiskondades, mis on läänepoolses heaoluühiskonnad ja nad tegelikult ei tea, millised võivad olla
need kurjad ja veel kurjamad alternatiivid. Lõppude lõpuks noored inimesed otsivad ju alati uusi variante. Aga teine seletus on ka see, et ikkagi see ühiskonna haridus jätab, noh, tal on suuri puudusi, mitte ainult meil, vaid igal pool mujal, sellepärast, et noh, mille pärast siis ikkagi võiks olla see demokraatia parem kui mitte demokraatia. Mis on siis selle liberaaldemokraatia, need saavutused, millest me kindlasti tahaks loobuda, mis on need, millest tegelikult ka liberaaldemokraatia on teinud vigu. Et see noorte küsimus on ju tegelikult väga oluline, sest põlgondade vaheldumine ja vahetus on ju paratamatu ka Eesti poliitikas. Ma tooks siia võib-olla kaks seletust, et osaliselt võib see olla tänu sellele, mis puudutab nüüd noori, et tänane noorte põlgond eriti Lääne-Euroopas ja Ameerikas ja tajub seda ja saab suurepäraselt aru, et tõenäoliselt see kasvutsükkel, need 30 suurepärast aastat, mille see Euroopa elas vahetult peale teist maailmasõda. Tõesti, heaoluriigi kasv, majanduskasv, turvatunne ja edasi. Et see aeg on läbi. Ja tõenäoliselt nemad, noh, nii majanduslikus mõttes, oma sotsiaalse turvalisuse mõttes, võivad hakata elama kas kehvemini või vähem kindlustatud elu kui nende vanemad. Ja see teadmine võib tekitada nagu küsimusi või teatud niisugust protsi. Et see võib olla üks seletus. Aga teine laiem seletus on minu mõelest see, et kui me vaatame nagu laiemad ajaloolise protsesse, siis alati kui on kriis, mingisugune suurem majanduskriis või poliitiline kriis. Ja üks kriis on meil selja taga, mis oli see 2007 kuni 2011, siis peale seda alati tekib niisugune noh, vaheperiood, niisugune interregnumi periood, kus hakatakse otsima mingisugust uut mudelit, uusi ideid. Ja siis tullakse ka välja niisuguste radikaalsemate mõtetega, ideedega. Et minu mõelest see suur pilt, kus me täna oleme, on veidikene võib-olla sarnasem sellega, mis oli 30. aastate majanduskriisi järel selles mõttes, et ega toona ka keegi ei teanud, milline see uus mudel võiks olla, kuhu poole liikuda. Ja me meenutame, et üks mudelist neist toona oligi natsionaalsotsialism ja fašism. Seda võeti kui täiesti loomuliku alternatiivi, sest leiti, et vanad mudelid on oma aja ära elanud. Ja noh, see mudel hakkas tegelikult settima alles peale seda suurt katastroofi, mis oli teine maailmasõda. Ma ei taha siin öelda, et me peame nüüd suure katastroofi läbi elama selleks, et aru saada, milline see 21. sajandi esimese poole mudel võiks nagu olla. Aga ma tahan öelda seda, et tõenäoliselt praegu on niisugune interregnumi aeg, kus tegelikult me ei tea, milliseks see uuem niisugune majandus, ühiskonlik ja ka demokraatia mudel võiks kujuneda nüüd peale seda kriisi. Võimalik, et tuleb mingisugune uus kriis ja me vaatame seda appis nagu pikemas perspektiivis, et järjest oli kriisid ja siis toimub mingisugune suurem vapustus. Aga võimalik, et me praegu otsime nüüd selle kriisi järgselt mudelid ja siis on igasugused ideed laual. No olgeme nüüd ausad, me peame ikka hakkame kohe ka vahet tegema, mis noortest me räägime, eks ole, kus kohas me sellest räägime. See, millest saatejuhi küsimus oli, see on ikkagi lääne noorte teema, eks ole. Kui me vaatame näiteks Lähis-Ida või Aafrika, kus noorte nii-öelda proportsioon on nii meeletult ebanormaalne, nimetame asju õige nimega. Neid on väga palju. Ja neid on palju ja kus tegelikult see juurde kas jätkuvalt on just nimelt noorte arvelt ja kus selle võrra siis need pinged kas kuhjuvad ja kasavad ja tegelikult seda majandust lahendust ei ole isegi olemas reaalses elus. Ei ole. Siis see tähendab, et sealt võrsuvad see konfliktsus ja see nii-öelda radikaalsus palju rohkem kui siit. Aga ka siin on siin seda märgata. Ja ma olen täiesti nõus selle väitega, et tegelikult see majanduslik keskkond, tähendab ühiskond kuidagi tajub paljust asju niimoodi isegi võib-olla alateadlikult, endale teadvustamata. Ja see, millest Tõnis rääkis selles, et on tegu on sellise olukorraga, kus tajutakse võib-olla alateadlikult või rohkem või vähem, et me hakkame elama mitte paremini nagu siiani ei ole. Või võib-olla isegi halvemini. See tekitab trotsi ja see tekitab vajadusega otsida mingid uusi lahendus, uusi mudeleid, eks ole. Ja teine pool asjast on siis ka see, et noh, et see samal ajal toimub paralleelselt üks teine protsess, millest veel juttu ei ole olnud, see on siis see tehnoloogia võidukäik. Just.
ta omab siirdeid igale poole ühiskonnas ja majanduses ja igale poole. Ja nüüd tegelikult on veel täiendav surve tekkimas sealt kaudu. Kahtepidi. Ühtepidi see on see, et muutuvad nii-öelda need seni kehtinud majandusmudelid, mängureeglid. Tegelikult võib olla tõenäoliselt sellega seoses ka kogu meie sotsiaalsüsteemi ülesehitus peab hakkama muutuma. Noh, lihtsamalt öeldes selge see, et kogu meie sotsiaalkindlustussüsteem peab muutuma, mitte ainult tehnoloogia pärast, demograafia pärast, kõige pärast. Eks ole? Me ei ole veel valmis, me ei ole seda suutnud midagi pakkuda, räägime ikka lolli vana juttu, vabandust väljendusest, eks ole. See, mis kehtis 40 aastat tagasi, oli õige ja mis leiutati, eks ole, 140 aastat tagasi ja siis oli täiesti uus progressiivne mudel, aga mis täna ei pruugi enam üldse pidada. Ja nii edasi. Sellist asjad tekitab. Aga teistpidi see tehnoloogia tekitab ka võimaluse nii-öelda selles uues infomaailmas elades. Kuidas nüüd öelda? Noh, sealt tekivad omad surved ja omad huvigrupid ja omad informatsioonivood ja kui osa inimestest lähevad... Omad liikumused ja osa inimestest kaovad virtuaalmaailmasse tänu sellele, aga väga paljud inimesed on siiski piisavalt realistid, et virtuaalmaailmas mitte ära kaduda. Ja nad vajavad realisatsiooni ja nüüd selle realisatsiooni jaoks tekivad uued võimalused tänu tehnoloogiale. Muuses näiteks täiesti üheselt on näha selle kommunikatsiooni, tehnoloogia ja näiteks lähisida noorte radikaliseerumise vahelised seoseid. Miks me arvame, et see ainult seal kehtib? Samal ajal, kui me teame, et ka džihadistideks on hakanud, eks ole, tõsimeelsed üldsegi, mitte kunagi, eks ole, kuskilt otsast mitte seotud inimesed, nii noored kui vanad. Isegi Soomest näiteks. Ja radikaliseerunud, nota bene, radikaliseerunud internetis, see on termin. Radikaliseerunud internetis. Ta ei ole isegi koha peal käinud, ta ei ole, eks ole, kuskil mošees piltlikult öeldes haridus saanud ja ta radikaliseerub ära. Eks ole, tänu sellel tehnoloogia võimalustel, mis täna on tekkinud. Nii et see on väga keeruline ülemineku etapp praegu, nagu ikka rahuliku aega oli meil 30-40 aastat. Mõned targad ütlevad, et üle 80 aasta ei saa lootagi, et oleks siukest tsüklilist aega, kus oleks siukest rahuliku aega. Ja nüüd me oleme siis uue etapi peal ja keegi ei tea täna vastuseid. Tegelikult kui küsid, kas keegi oskab öelda, kuidas peaks? Ei, ma ei usu, et keegi oskab. No kui me nüüd rivistame üles need erakonnad, mis siin Eesti poliitilisel maastikul praegu tegutsevad, on nad siis koalitsioonis või on nad oppositsioonis, väidetavalt kirjutavad kokku programme. Noh, ma arvan, et mingisugune osa programmist peaks ju seal kogu aeg ikkagi olemas olema. Kui on liberaalid, siis on, peab ikkagi alus olema liberaaldemokraatlik, kui nad sotsiaaldemokraatid, siis ilmselt sotsiaaldemokraatlik. Aga kuidas teile tundub, missuguseks kujuneb see valimisvõitlus? Kas on meil lootust, et me tõepoolest hakkame kuulma debattides nendest küsimustest, mis on tõepoolest olulised? Või me ikkagi jätkame sellega, noh, näed, Ossinovski tegi jubeda vea ja siis tuli see viina kaubanduseks ole ja Lätti ja nii edasi ja nii edasi. Ja, no kuulge, mis siin Eesti riigis toimub? No niimoodi võib juga, eks ole ju. No mina ei tea, noh, Tõnis on selles mõttes ekspert, mina ei ole, aga lihtsalt oma tagasihoidlikult ajaloolise teadmise pealt ütleks, et ka antiikses demokraatias oli see täiesti ise loomulik, et põhiline võitlus käis ikkagi lubaduste vahel, kes kellele kui palju midagi lubab ja annab. Ma arvan, et mõlemad tuleb. Et ma arvan, et võib-olla mõnevara asjalikumat debatti kui eelmisel korral. Selles mõttes, et lihtsalt see poliitilised jõujooned on veidikene muutunud ja ka teemad on muutunud. Seetõttu sellisel kujul Vene kaarte välja tõmmata nagu 2015 näiteks ei õnnestu. Nüüd muidugi on küsimus, kuidas need peavoolu erakonnad reageerivad EKRE-le ja kuidas EKRE toimetab. Et seal kindlasti tuleb väga niisugune lihtne mustvalge vastandumine, kuidas see välja mängitakse ja kas see saab põhiteemaks, see on omaette küsimus. Aga tundub, et ka põhivoolu erakonnad ikka mingil määral mõtlevad sellele, et millised need Eesti arengud siin ütleme lähima 10-20 aasta jooksul võiksid olla. Ja see rahvastiku vähenemise temaatika tundub olevat vaikselt sellesse poliitilisse agendasse jõudmas. Kuivõrd poliitikud suudavad seda kommunikeerida, et see on probleem ja millised lahendused siin võiksid olla, kas nad viitsivad nende lahendustega tööd teha. Siin ma olen kahtlevam, aga ma arvan, et seda teemat vaikselt ikkagi üritatakse sellesse valimisdebatti viia, mis on positiivne.
Aga see ei välista seda, et kindlasti niisugused mustvalged lahendused on ka ja see on kõikide valimiste puhul, kõikides demokraatites, sellest me ei pääse. Sest valimisvõitluses ja võitlus ei käi mitte niisuguste veendunud intelligentsete valijate pärast, kellel on juba nii-öelda erakondlik eelistus olemas. Ja välja kujunenud seisukohad mingil määral just, ja arusaamised. Ja keda veenab argumentidega, väga ratsionaalsete argumentidega, või pigem nendega, kes muidu eriti võibolla ei ole poliitikast huvitatud, kellel on kõikuvad seisukohad, et valiks võibolla Reformierakonda, aga meeldivad sotsid ka umbes sellises stiilis. Ja neile lähevad tõesti pigem peale niisugused lihtsad loosungid. Muidugi ei tasu ka rahvast ala hinnata, et ega sellega on ka poliitika mõnikord alt läinud. Jah, ma kaldun ka arvama, et tegelikult Tõnis pani selle nii-öelda punkti kirja täielikult, et mingisugune võib-olla siuke positiivne muudatus on isegi loota, aga muidugi ma kardan, et kui nüüd see tsükkel möödub selle tähal, millest Tõnis rääkis ja suhtes just võib-olla natuke ratsionaalsema võitluse tähal, aga seal ka on ikkagi küsimus liidrites ja nende personaliteedes ja nende karismas ja nii edasi, see natukene mõjutab neid kõhklevaid ääli, sõltumata sellest, mis nad räägivad, räägivad ja veenvalt. Eks ole, siis ülend osas, jah, siis tegelikult nüüd see sama minu lemmik teema majandustsükkel, siis järgmise, ehk siis selle nüüd valitava kogu või valitsuse või parlamendi nii-öelda järgmine valimistsükkel satub tõenäoliselt juba järgmisse kriisiperioodi. Ja kui nüüd täna, ütleme niimoodi, väga paljud asjad jäävad kõrvale ja võib-olla on ilus kõik pilt ilusam, siis järgmiseks korraks enam nii ilus ei ole taustana. Ja võt siis tulevad need vahed vahel välja, kus keerulistele probleemidele kiputakse pakkuma üheselt mõistetavaid valeseid vastuseid, kuid väga veenval viisil veenvate persoonide poolt. Et see on võib-olla järgmise tsükli teema, mitte veel praegu. Üks asi, mida ma tahtsin ka ilmtingimata sinu käest küsida, et on ju pärast seda, kui praegune valitsuskoalitsioon formeerus ja nad tulid oma põhiteesidega ja ettepanekutega välja ja hakkasid neid realiseerima, siis oli minul isiklikult tükk aega selline tunne, et Reformierakond vaatab seda, et kuulge, võtsite meil riigi käest ära. Tegelikult riik on ju meie omaks. Poisid, ei käpi seda raha sealt, ei tee seda sammu. Kuulge, eks ole ju lõppkokkuvõttes, te ju kohe lõpetate, me tuleme ju kohe tagasi. Huvita, millega me siin valitsema hakkame. Ja selle niisuguse tonaalsusega on ikka tükk aega läinud see ma ütleksin kakofoonia, mis võiks olla poliitiline debatt, aga mida pole olnud. Minu suureks üllatuseks ma kuulsin ühes raadiojuttu saates, et ei vasta tõele, et kõik varud on viimse kui euro ja ma ei tea, milleni ära kulutatud, et on tegelikult töötukassal oma varu ja on haigekassal oma varu, aga meil on olnud üks erakond, kes on ütelnud, kõik on lõppenud, kõik on ära kulutatud, huvitav, millega me nüüd siis valitsema hakkame. Et tähendab, me peaksime nüüd kõigepealt tasandama selle aluse, millest nüüd hakkata edasi rääkima. No jah, aga kogu poliitilise võitluse mõte on selles, et opositsioon kritiseerib ja valitsus kaitseb, eks ole. Vahetavad kohad, samamoodi läheb edas lihtsalt teiste nägudega. Aga on siis otsas või? Ei, muidugi ei ole. Veel ei ole. Miks peaks? Ja praegu antakse lootust, et ei saagi otsa ja see on nagu hea uudis isegi mõtleks. Aga ega see ei tähenda, et opositsioon seda ei kritiseeri. Ja selles mõttes ma ka eelarve nõukogu inimestega, kes on ju professionaalsed majandusanalüütikud, eks ole, kõik eranditult kõrge professionaalsusega, siis nende nii-öelda kahtlusi jagan samuti, et mõned asjad ei ole päris lõpuni aru saada, et kust need ülejäägid tulevad täpsemalt. Aga mulle tundub, et siiski ikkagi natuken alateadvus mängivad poliitikud sellega, nad ei ütle otse välja, aga ikka mängivad sellega, et majandus ju kasvab. Majandus kasvab ja sealt tuleb alati natukene rohkem juurde. Ja kui sa ei programmeeri seda majanduskasvu üle ise ette, siis ja ei tee seda viga, siis tegelikult alati tuleb rohkem, kui sa tagasiolikult programmeerid, siis natuke tuleb rohkem sisse. Ja see on minu mõelest isenest täiesti loomulik ja seda on muuses ka riigipartei enne teinud, eks ole, ja ei ole ka tulevikus hakatakse niimoodi käituma, nii et ma ei näe sellest suurt probleemi praegu esialgu. Nii kaugu, nii see on asjaliku arutelu pinnalt muidugi. Just. Ja muidugi üks niisugune leidmoti, mis ei ole nüüd jälle ainult Eestisele omane, vaid ikka Euroopale ja Ameerikale muidugi tervikuna, et see neetud eliit, see tegelikult tema teeb kõik otsused, oma vahel nad vaatavad, mis on nendele kasulik. Meie, kes me oleme siin tegelikult kõike seda teinud ja üles ehitanud, meie ju sellest kõigest ei ole osa saanud.
No sa suurepäraselt täna väljendud niisugust ehtsat populistlikku diskursust. Absoluutselt. Ma kogu aeg kuulen seda. See ei ole see küsimus, see on oleks statement. Jah, no ega populismi tuumik idee ongi see, et on niisugune halb korrupeerunud eliit, rahvas, kes on sellest võimust ilma jäetud, kes seda vääriks, kes vääriks paremat ja siis tulevadki need populistlikud liidrid, kes annavad nõelda selle võimu rahvale tagasi. Aga noh, populismi kui ideoloogia kõige suurem miinus on see, et harilikult need, kes selle siis võimu on tagasi annud, saavad uueks eliidiks. Ja palju karmimaks. Ja see tsükkel jätkub ja kusjuures võib veel radikaliseeruda, nagu ma olen näinud. Aga noh, see on nüüd poliitika põhitõde, eks ole. Eristumiseks on vaja vastanduda. Selge. Eristumiseks on vaja vastanduda, olgu majandusküsimustes, olgu eliidi ja nii-öelda ühiskonna üldise ehitamise küsimustes. Aga vaata, vastandumiseks väga tihti keeruliseid probleeme ei saa püstitada, sellepärast, et siis peab hakkama arutama. Arutamine tähendab, et sa pead ka teisi vastas argumente arvestama ka mingil määral, vähemalt selleks diskussioon tekiks. Lihtsam on nii-öelda vastanduda mustvalgelt. Ja selle, see ongi see häda. Mõtlevad inimesed peletab poliitikast eemale, mõtlevad valijaid, see tavale väga tihti ka demotiveerib, eks ole. Aga sellele inimesele, kes võib-olla nii ei mõtle või keda see nii ei huvita, on see atraktiivne, sest veel kord keerulisel probleemil lihtne mustvalge vastus on ju atraktiivne. Me kõik tahame seda. Ja noh, tegelikult demokraatias niisugune mõõdukas populism on absoluutselt vajalik. Sellepärast, et kui me ütleme, et demokraatia on rahva võim ja me oleme tegelikult Eestis näinud valitsust, kes rääkis tehnokraatlikus keeles Excelis ja rahvas nagu oli täiesti sealt valitsemisest ära kadunud ja retoorikast. Et see on ka niisugune väga halb äärmus. Ja selles mõttes niisuguse populistlike väljakutsujad, kes on noh, niisuguse mõistlikud väljakutsujad, on ka aegajalt vaja, sest me teame, et demokraatia toimib siis, kui need eliidid vahelduvad. Just. Ja keegi peab olema see kõrvalt väljakutsuja, kes ütleb, et kuulge, te teete siin valesti, tegelikult see ei ole üldse nagu enamuse seisukoht. Me teeksime paremini või hoopis teistmoodi, mis kuidagi rohkem rahva arvamuse ja seisukohtadega kokku läheks. Nii et see on loomulik protsess. Probleem tekib siis, kui see populistlik diskursus muutub hõlmavaks, kõike hõlmavaks ja sellega liituvad mingisugused radikaalsed ideed, millega hakatakse inimesi panema kastidesse, kes on õige eestlane, kes on õige valge inimene ja need asja. Ja kohut mõistetakse revolutsioonilise südametunnistuse alusel. Me oleme seda juba korduvalt ajalus näinud, millega see lõpeb. No jah, samal ajal muidugi selles mõttes on pilt meil praegu ju suhteliselt nukravõitu, sellepärast, et raske on leida erakonda, kus oleks valitsemas üks meel. Noh, üks küll on, kus juht ütles, et nüüd tuleb lahingu käsk see ja see ja pärast kongressi kõik rindele. Aga teistes erakondades on pilt kurvem, mis te arvate sellest? Või ei ole see, ei ole need erakondade sisesed vastuolud siiski praegu nii ohtlikud, et nad hakkaksid oluliselt takistama seda valimiskampaania, noh, niisugust jõudu selgust? Ma arvan, et see on erakondati erinev. Et reformierakonna puhul ma loodan, et neil on mõistust, et nad ei vii oma kodusõda valimispäevani. Et nad veidike nüüd rahuneva maha ja... Praegu käib. Kulissede taga võibolla käib, avalikuses on veidikene maha rahunenud. Ma arvan, et kui keegi tahab seda üles kütta uuesti, siis pigem septembris või augustis, kui uus hooaeg hakkab. Aga ma loodan, et neil on piisavalt mõistust. Mis hakkab saama Vabaerakonnas, ma kardan, et seal võib hullemini minna. Teistes erakondades tundub olevat suurem ühtsus. Noh, sotsidel on liidriprobleemi küsimus. Me ei tea, kas see toob mingisugused erakonnasisesed vastuolud. Aga teisest küljest ma ütleksin niivise, et see on loomulik igale demokraatlikule erakonnana. Et erakonnas on erinevad seisukohad, on erinevad fraktsioonid. Probleem tekib siis, kui erakondades tekivad niisugused püsivad fraktsioonid. Ühesõnaga maailmavaateliselt ongi inimesed rohkem... kas vasakul või paremal, rohkem autoritaarsed, liberaalsed, need on kõik ühes erakonnas ja siis on väga raske tuua
keskpõrandale kokku. Kui need on niisugused päevapoliitilistes küsimustes, personaaliates, siis ei ole nii hull. Aga kui juba baasväärtustes erakonnas on täiesti erinevad leerid koos, seda ma olen näinud mõningates suurtes erakondades, mitte küll Eestis õnneks, siis tekib probleem ja siis on vaja väga võimekalt liidrik, kes selle kõik kokku vähendab. Aga kas ei ole natuke kinni ka selles, et A, nagu sa ütlesid, on tegu suuremate erakondadega ja B, tavaliselt on tegu selliste pikalt võimul olevate erakondadega. Siis kipub sinna poole see asi kaldune, nii nagu Tõnis praegu kirjeldas, et väiksemates ja pidevalt vahelduvas, roteeruvas süsteemis üldiselt nii jäiku fraktsioone ei teki. Just, ongi niisugune teooria, et niisugustes dominantsetes erakondades, need on arvelikult erakonnad, kes tõesti ongi, noh, parlamendi enamusega võimul, pikalt võimul olnud. Noh, Jaapanis on meil siin hea näide, näiteks Liberaaldemokraatik partei ja Ladina-Ameerikas ka mõnindikates riikides. Seal on see fraktsioonide tekkimine paratamatu. Ja sinna tuleb veel korruptsiooni, klientilismi aspekt juurde ja see kõik soodustab seda. No jah, nii et jah, ma tahaks ka väga loota, et mitte nii palju me ei kuule sellest, noh, mis toimub erakondade sees, vaid ikkagi sellest erakondade vahelsest debatist tahaks mõelda. No mis võiks need olla, need noh, niisugused paarid? Kas tuleb sellel teemal võistlus, et kas rohkem riiki või vähem riiki? Ma arvan, et me oleme praegu jõudnud sellisse olukorda, kus iga üks peaaegu pakub mõlemat. See on nüüd see koht, kus mul tundub, et isegi erakondade sees jooksevad need jaotusliinid erinevalt ja erakondade vahel ka mõnes või asjas pakutakse ühtepidi. Sest mulle ka tundub, et on tohutu nõudlus riigi järele, siis öeldakse, et meil ei ole seda riiki vaja. Ja tegelikult olgem nüüd realistid, tähendab Eesti taolises ühiskonnas, me oleme selles ka siin saates enne rääkinud, tegelikult seda ainult riigi, korporatiiv riigi nii-öelda mudel tegelikult tööle pikalt ei suuda jääda, isegi kui ta peaks... Jumal annaks, et ei tekiks, aga peaks tekkima. Nii et see on nagu mõistetud objektiivselt selline olema. Küll aga noh, mingist nii-öelda liikumise suunad võivad küll varieeruda, nii et ei saa välistada. Aga paaride osas, mina ei tea, mis Tõnis arvab professionaalina, aga minule tundub, et ega siin väga niigu, muutus ei toimu. Üldiselt alati otsitakse mõni alter ego, kellega kakelda, eks ole, ja nii nagu möödunud kord üritas, eks ole, sotsid üritasid... Ekrega, nii on traditsiooniliselt reform keskiga. Pärast on põhiliselt nagu nii küsimus, kas on kere või reke. Aga alguses käib ikka hirmus andmine, sellepärast, et just simelt see eristumine läbi vastandumis on see, mis on nii-öelda annab selle emotsionaalse ja võib-olla atraktiivse nii-öelda välimuse sellele kõigele, mida iganes sa siis arvad asja sisust ja teemadest. Nii et selles mõttes need lahingupaarid oled enam-vähem samasugused, eks ole. Nüüd ongi küsimus, et noh, et kes siis võtab enda peale, eks ole. Noh, meil on lahtised küsimused mõnede väiksemate erakondadega, kelle hulka muuses EKRE enam praegu ei kuulu, kuigi ta on väike erakond omamoodi. Aga toetus on tal suur. Aga toetus on suur. Ja aga teised jah, maadlevad, aga noh, eks siis suured siis oma vahel kaks tükki ja siis järgmised jälle kaks tükki oma vahel ja... Ja mis siis saab ülejäänates, siis lähevad kokku või lahku või? Kas te olete optimistid, et pärast järgmisi valimisi tuleb veel mõni erakond või pigem ikkagi kaob mõni ära ja noh, nende erakondade arvukus väheneb? Pigem kaob ära, et praeguses valimissüklis ma küll ei näe võimalust, et mõni uus erakond tuleks. Aga rohelist? Leidikene hilja on. Rohelistel on teatud võimalus, aga noh, rohelised kindlasti ei ole erakond, kes tuleb siin üle 10%. Et siin on küsimus, kas nad tulevad üle valimiskünnise. Aga selle võrra kindlasti üks erakond kaab ka ära. Et seda võimalust, et kõik rohelised, vabaerakond, IRL, kõik tulevad sinna künnise lähedale sisse, ma kahtlen, et see on realistlik stsenaarium. Ja üks tendents, mis pidi ka Euroopas olema ilmne ja olen märganud seda ka meie sotside puhul, et nad hakkavad rohelisemaks muutuma. Aga see on igal pool, aga see on ju niimoodi, me oleme ise ka näinud, kuidas näiteks lihtsalt agenda kannibaliseeritakse, eks ole, teiste poolt. Ehk siis, noh, rahvuslik agenda kannibaliseeriti ära ükskord, eks ole, nägime. Nüüd rohelist agendat on samamoodi võimalik juba sisulist, see ju käib täiega, eks ole. Käib. Noh, me näeme, kuidas väga erinevate erakondade isikud, esialgu küll mitte erakondlikul, nii-öelda elakondlikus vormis võid pigem nii-öelda persoonidena ja mingite positsioonitoidjatena on juba üpanud nendesse suurprojektidega seotud rohelistesse teemadesse, kus nad lihtsalt täie rauaga panevad ja mitte ükski roheline, kes on vähegi mõistlik roheline, ei suuda neid oma radikalismi isegi ületada. Võib-olla ainult kõige radikaalsemad Greenpeace-lased, aga noh, see jälle ei ole Eestis populaarne, kuna Eestis on roheline tegelikult mõtteviis eksisteerinud isegi nõude ajal eksisteeris. Nii et ta on sügavate ratsionaalsete sidemetega ka seotud.
seotud ühiskonna sees . Ma pean veel hauapõhja mõnda inimest tänama selle eest , et kunagi loodi Lahemaa rahvuspark , aga see on täiesti omaette teema . ja muidugi , aga see tähendab seda , et lihtsalt võetakse see agenda ka nii puhtalt ära , et noh , ja teine pool on sellest , et nagu ikka liidrite teema , eks ole , sest noh , rohelistel ei ole liidrit täna reaalselt . see on kindlasti roheliste probleem , aga muide , tegelikult kui me räägime sellest nii-öelda agenda usurpeerimisest , siis kui analüüsida seda , siis tegelikult üks esimese katse tegi Rahvaliit omal ajal . Ja. Kui sündis rohelist erakonda hakata organiseerima , nad olid väga hirmul ja võtsid väga rohelised teemad oma programmi muideks . Ja noh , nüüd on teised erakonnad ka vastavad sellele tsüklitele , kui need teemad on tõstatunud , siis nad on neid rohkem ka oma programmidesse võtnud . mis iseenesest ei pruugi olla halb . ei , see ei ole halb . seda me näeme paljudes Euroopa riikides , et see ei tähenda seda , et need rohelised teemad inimestele korda ei läheks , et sellepärast ei ole rohelist erakonda , vaid tihtipeale mõned teised erakonnad on nad edukalt üle võtnud . Näiteks Skandinaavia riikides sotsiaaldemokraadid mängivad väga osavalt rohelistele teemadele , seal on osades riikides küll rohelised erakonnad , aga mitte kõigis . Võtame teise niisuguse moodsama ideoloogia , feminism . Kui sotsiaaldemokraadid ei oleks seda agendat üle võtnud omal ajal , meil oleks muide feministlikud erakonnad Euroopas , aga sotsid taipasid õigel hetkel selle soolise võrdõiguslikkuse agenda üle võtta ja noh , teatud valijagruppidele on see täiesti atraktiivne . aga nüüd muidugi ma arvan , et me räägime sellest kunagi hoopis põhjalikumalt ja pikemalt , aga kuivõrd on riigireform ja regionaalpoliitika nüüd nende valimiste teema , Raivo ? No ma arvan , et kriitikana ta kindlasti ühel või teisel viisil eksisteerib agendas , valimiste agendas edasi . ma arvan , et noh , tulemusi üritavad igaüks enda teeneks kirjutada kaks Kõik. Suuremat erakonda pigem no, , ma pigem, teiste jah. peale väga ei loodaks selles suhtes ja ei ole ka põhjust . Ma arvan , et tegelikult ei ole kumbagilt põhjust kummi rinda ajada . noh , kes vähegi ajalugu teab ja tunneb ja minu 20-aastane kogemus ja kauem isegi selle teemaga võimaldab sellest rääkida , et ei ole kellelgi siin midagi väga-väga uhkust tunda , aga vähemalt praegu pole viga seis . mida mina näen , et on see , et pigem võetakse praegu selline alateadlikult , mis iganes on fraseoloogia , aga alateadlikult võetakse positsioon , et no midagi on nüüd ära tehtud , jätame selle teema praegu kõrval , natukene siin kõpitseme veel ja siit natuke kritiseerime ja siit jälle ütleme , aga üldiselt on enam-vähem . ja see asi , mis väga paljudele ei meeldi ja mis on ka arusaadav mõneti , miks ei meeldi väga paljudele , on siis see kolimise teema , mida Aab veel viimati vedas ja nüüd ilma jäi , eks ole , siis see lastakse tõesti niimoodi vaikselt nagu välja surra , aga nii-öelda uut hingamist praegu ma väga ei näe , aga vaja oleks . sellepärast , et minu see sügav seisukoht ja ühemõtteline on , et me alles alustasime , mitte ei ole lõpp käes . me alles alustasime ja me oleme siinsamas eetris rääkinud sellest , et see riik siin neil ei ole võimeline niimoodi jätkama ka praeguse konfiguratsiooniga ainult mõnda aega . ja vot sellega tuleb edasi tegeleda , aga praegu see ei ole populaarne , ma kardan , agendana valimistel . ma arvan ka . et see on hästi tüüpiline niisuguste reformide puhul , eriti niisuguste suurte reformide puhul , et nad tehakse ära . Sellega seoses on noh , niisugune kõlav poliitiline retoorika , aga poliitikute teatud ametnike entusiasm . Siis võib juhtuda , nagu juhtus haldusreformiga , nad kuidagi jäävad poolel teel seisma . Nii valijaskond , meedia kaotavad entusiasmi , siis nad seal tiksuvad ja tiksuvad harilikult järgmise suure pauguni või kriisini . ja siis hakatakse neid poliitikaid ümber vaatama  et poliitika kujundamises on niisugune katkestatud tasakaalu teooria , mis noh , mille sisu ongi selline , et erinevad poliitikad siis töötatakse välja , siis nad vaikselt seal nagu on , midagi võib-olla muudetakse detaile ja siis järgmine aken , kuidas hakata neid reformida , on harilikult siis , kui toimub mingisugune kriis või jama ja noh , nii poliitikud ka avalikkus saavad aru , et niiviisi edasi ei saa minna  et enamus poliitika kujundamisest ongi selline , niisugune järk-järguline tasapisi , siis pauk , tehakse suur asi ära , tiksub edasi . aga üks teema tuleb ja see on majanduslik teema , ma tahaks seda kohe öelda , muidu järsku aeg kaob käest ja see on Euroopa rahad . nii . Euroopa rahad on nüüd üks asi , mis on vist juba sellises seisundis , kus me oleme sunnitud
sellega tegelema ja poliitikud on sunnitud sellega tegema ja rääkima sellest ja meil on seda ka vaja läbi rääkida ja läbi otsustada. Veel hetk tagasi oli selline arusaam, et noh, pole hullu midagi. Ja, aga nüüd, kui te olete tähele pandud, on hakanud tilkuma, et on ikka jama küll nii mõneski kohas ja mõneski asjas. Ja kuidas nüüd edasi toimida, kuidas targalt toimida, on tulnud juba esimesi teoreetilise konstruktsiooni isemajandavast Eestist tagasi ja midagi muud. Et noh, et selles mõttes on näha, et nüüd siin on mõte hakkanud, minu mõttes poliitiline mõte hakkanud liikuma. Ja ma küsin sinu arvamus selle kohta, et tõmbame joone siit Harjumaa ja muu Eesti vahele, et Harjumaa ja Tallinn on elavad, eks ole, või ja rasva sees. Nüüd tuleb hakata seda ülejäänud Eestit järele aitama Euroopa rahadega. No jah, aga keeruline küsimus, eks ole. Esiteks on juba seal teispool joont ka päris palju tehtud asju, mille puhul täna isegi nende ülalpidamine satub küsimärgi alla, nii et ei ole sugugi nii lihtne see. No. Ja olgem nüüd realistid, mina olen ju tuntud selle poolest, et ka siin eetris ja mujal öelnud, et Tallinnat tuleb positiivselt diskrimineerida. Tallinn televisioonis kõlab ka sellest rääkida. Kõlbab, aga see peab olema mõistlikult muidugi, mitte nüüd täielik diskrimineerimine. Kuigi näiteks härra Karisi eelmine riigikontrolör ütles, et ei vasta tõele, et Tallinn ja Harjumaa on kõige rohkem saanud. Ega ei olegi ja keskmine aste on tegelikult väiksem hoopiski, nii-öelda mingi ühiku peale võrdlevalt taandatuna. Aga noh, Tallinna piirkond on lihtsalt loomulike majandusmehhanismide tõttu sellises olukorras, kus juba täna on saavutud Euroopa Liidu keskmine tase. Seda vähe nagu tunnustatakse Eestis. Ja siit ka muuses see dissonants, et tihti peale Tallinna keskne poliitiline ja ajakirjanduslik ja muu mõtlemine ei saagi aru, et mis te paandate, mis te virisete pillikult öeldes. Vaadake, noh, et me oleme ju Euroopa keskmine juba. Ja. Et noh, et siin natukene on seda tunda, aga fakt on see, et Euroopa rahadega saab olema keeruline ja tõenäosus on nüüd, kus siis vaidluskoht võib-olla tuleb ka, on siis see riigilaenude teema. Eks ole infrastruktuursete vajaduste jaoks eelkõige muidugi. Ja Euroopa rahade teema laiemalt ja siis noh, prioritiseerimine. Kõik see, mida peab nagu nii tegema. Aga ma tean, et näiteks täna 3 kuud tagasi veel sellest väga tõsist ei tahtnud rääkida. Nii, aga nüüd tõesti, on näiteks juba ametkondlikult tasandil hakkama mõte liikuma. Mingist seltskonnad vist juba käivad koos isegi arutavad seda natukene kuidagi. Kuivõrd suureks ohuks küsin ma selle saate lõpuks ja ma arvan, et me pärast suve istume ja räägime juba edasi, kaugele need asjad on läinud. Kui tõsine oht on see, et Euroopa Liit hakkab nii-öelda lojaalsuse alusel rahaga premeerima? Aga see on juba täna selge, et hakkab seda tegema. Teil ei ole isegi teist valikut. Nii, milles see lojaalsus siis seisneb? Immigrantide vastuvõtmises või... Oh, see nüüd on keerulisem küsimus. Ma arvan, et iga vähegi nii-öelda keerulise teema puhul, kus võivad olla erinevad arvamused, kaasartud sinu poolt nimetud, aga mitte ainult, seal iga kord hakkab see küsimus üles kerkima. Ja see on üks viise, kuidas tegelikult nii-öelda ma näen, et asjad edas hakkavad arenema Euroopa Liidus tervikuna. See on üks teine jutt. Euroopa Liit, teine jutt, jah. Euroopa Liit tõenäoliselt finants ja eelkõige muidugi pangandusliidu viib ikka lõpuni. Selles mõttes ma ei kahtle. Aga mis edasi toimub nüüd selle nii-öelda konvergentsi mõttes on keeruline, eks ole, föderaliseerimine tõenäoliselt on surnud, kõike arvestas kõike asjaolusid. Noh, siis hakkabki selline valikuline teemade põhiline nii-öelda lähenemine uuesti pihta ja seal on need teravad poliitilist, sisepoliitilistil ja kaalutustel ka teravad teemad hakkavad koevad sattu vastu olla. Ja siis on siis küsimus, kuidas seda manageeritakse. Ja noh, Brüsseli üldine reegel on selline, et on võrdsed ja siis on kõige võrdsemad. Ja ütleme niimoodi, et laias laastus, kui nüüd võtta nüüd Brüssel laiemalt, mitte eurotsooni mõttes, vaid laiemalt, siis täna võib väita, et võrdsemaid on nüüd ütleme laias laastus 5-6, vaadates, kuidas nurgalt vaatad, mitte rohkem. 4-6 ütleme. Ja üleend on siis need lihtsalt võrdsed, mitte võrdsemad. Aga kuidas meiega on? No me oleme nende viimaste hulgas loomulikult, nii et sellest saab iga üks järelduse teha, kes on tuttav selle terminoloogiga. Kuidas me ka ei pingutaks, me nende võrdsemate hulka ei jõua. Ei. See on siis ju ka teema valimistel. Ei, ma ei usu, et poliitikud seda julgevad tõstatada, see on liiga... See on liiga tundlik teema. Jaa, no see oleks suurepärane võidu andmine EKRE-le, siis juuliselt arvestades, mis retoorika sealt tuleb. Et noh, Eesti muidugi peab vältima seda, et ta sinna võrdset hulgas sinna päris lõppu ei langeks. Aga selles suhtes ma olen Raivaga nõus, et keegi ei hakka seda kivisse raiuma. Mingisugused kriteeriumeid panema, et nagu siin arutad, et nöelda, liberaaldemokraatid just, saavad rohkem kui teised, eks ole, just. Ja mingisugused indeksid tuleb välja töötada, niisugust asja ei tule.
aga see on küsimus teatud läbirääkimistes, teatud poliitilistes kokkulepetes, lobitöös, riikide võimekuses, riikide kaalus, nii nagu alati kõikides rahvusvahelistes ühendustes on, et ma ei tea, kas me teame ajaloos mõnda rahvusvahelist ühendust, kus kõik oleksid olnud alati võrdsed, kui seal on tõesti noh, väga erineva tasemega ja suurusega riike. Ja Euroopat meil ikkagi lõppkokkutes on, on vaja. On vaja. Üks kõik, mis pidi me ei vaata. Aitäh teile ja ilusat suve, esialgu ilusat kevadet ja kohtume sügisel. Aga meie jätkame veel järgmisel ja ülejärgmiselgi nädalal. Aitäh! We'll be right back.